Rurdung havar along solar project kebiji pu aputhak council pen Klurdung arat atum pen mei kepadopon, solar project kebiji ke Klurdung arat atum chedondun thekthe. Lakha 11 Langpher constituency keparlo Klurdung havar along solar project kebiji pu aputhak council pen Klurdung arat atum pen mei kepadopon, rat atum solar project kebiji aputhak chedondun thekthe. Labangso solar project amei along nangchetongdun MLA Dorsing Ronghang, KAAC Revenue EM Amarsing Tisso, KAAC Revenue Secretary Mukul Ingti Kathar, Bokolia ACF Herinath Ronghang, lapen rong asar kethe keding atum chetongdun rinti. Theri niphai 7 arni Volongkom Aji Klurdung pu havar along solar project kebiji amen pen longle chiri ingkoi alongle ke-enponji pu amen pen hadak kedo Klurdung arat atum manghu prong ajok Council CEM Dr. Tuliram Ronghang nangkapenkhat ateng pen vangsi labangso chethan chimumpon MLA Dorsing Ronghang, Revenue EM Amarsing Tisso atum kaningjepon ateng ke Klurdung arat alongle nangkethiji aphan le solar kebiji kali lapen Klurdung le solar project kebiji kali, Klurdung arat aphan pasungji kali lapen solar project kebiji adim ajahak atum ke longle apatta joijoi pen klem aret bon seta lahai ke ale ave pusi than pachinipon. Lapen Klurdung arat atum pusitame Klurdung ahavar along ke solar project kebi longle pusi so-arlo mate nimarli atum seta mening kangsamse chepaklangpon lapen jongsi solar project kebi pulo tangte Klurdung arat atum sodak pen chesong padoponji lapen rat atum pachinidun ateng ke jongsi solar project kebi vekji pulote nelitum Klurdung arat atum aphan nangpathidet tha pusi than pachinipon. Volongkom Aji pen Jirsong Singnar report, Karbi Daily News. Nanglitum council pen ladak solar project alam aputhak kachingvai, rong arat pen kopipi aputhak kachingvai pon sir? Pini dak Klurdung ahavar along Tebok Terai arong asar, rong asar, mekar, sarmar, kadokave nimarli, bongmar atum pen chingvai padopon. Laso alamthe abang lahelo atumi CEM sir along dak Klurdung arat pen damsi solar project alamthe aputhak vaidak pen kachiniji aphan longle tame ko-ansi parloi ma, ko-ansi rong asor pen ke siksak dokok ma, lahai kadokave alam CEM sir along damlo. Lasi nelitum aphan pini dak arat atum pen solar project kebi lapen te rong asor aphan akesung kedo kave lahai alamthe alam chingvaisi ba. Lasi solar ke ahoklo, solar biji abang ke dak tingkan hini aphrang tame dak Langkaijan ahavar, Bangladeshi Muslim atum vang pen Karbi Anglong arlo council alam ta arje, rong asar alam ta arje pen nangkedo ajoine pen karplung eviction lahai dolo. Si halason alongle itum dak Klurdung arat ahavar ta kali, forest ta kali, laso revenue land isi bordering area thetan do, ahut si airport si biji pulo, kan airport abang ke dak abang ke asako technical kesiksak do, si non dak abang solar project atum BDCL atum nanghanglo, je non solar Karbi Anglong arlo alangtum 30,000 bighas alongle nangpipon thekji ma, alangtum council aphan chedingjilo. Lasi council asor pulo dak longle akhali kedo, mo ajir keding hitame bang atum pen patai patai kachiplung ver un-e dedi. Lasi rong rup asor aphan pasung si pin pen rong asor ahavar hapat alangtum choklem chodam ahidi kumi mukha hangni pin pen ladak ahin alongle itum charu sai alongle labangso adim si APDCL atum aphan kipiponji aphansi council asor kamathapon. Alang ladak non punbomlang, kipun ahut rong arlo ta helat paphut papat do tahai, kipun ahut nane pillar sum bolok bolak do tahai, seta laso alamthe abang ke rong asor ta ning oi-edet nangpo. Athe aningkan si nelitum Langkaijan ke eviction ram puta army police ke laso tovar si keponlo. Te Klurdung asor aphan plungpon, plungle. Si Klurdung asor aphan thang ke choklem chodam, thang ke siksak. Kipun ahut nane pillar sum bolok bolak do tahai, seta laso alamthe abang ke rong asor ta ning oi-edet nangpo. Athe aningkan si nelitum Langkaijan ke eviction alam puta army police laso tovar si keponlo. Te kludung asor aphan phlung pon, phlungle. Si kludung asor aphan thang kechoklem chodam, thang kesiksak aveji, lapen jongsi pasiksak dokok pute nelitum kachedon unde. Lasi nelitum dak japek jahoi ajir dingklui pen khirkluk thekji aphan pen Karbi Anglong Autonomous Council tame revenue kelong ponji aphan jongsi lason rong asor aphan pin mena project bipon pute nelitum ta chedonlo pen haladak si lasonsi non government atum direction pibom, forest aphan lasonsi direction pi, pen revenue atum lasonsi direction pi. Labang ke nangtum channel pen tame vaidat pen thanon, rong asor aphan pasung kung pensi laso APDCL project kebi pu abang ke, labang ke ahok kali, lake pasung ponpe. Sir, tangte rong asor atum pen ke labangso project abang bilonglelo pusi kipu. Laso aputhak pisi pisi. Alangtum bilongle abang mane alanglitum alongle along bilongle pu. Alangtum alongle le guarantee kali. Alangtum ahavar, alangtum ahidi, alangtum abari bithung le guarantee kali mati. Alanglitum mane than thai, klurdung pu thai. Ahoklo, Langkaijan pen klurdung si tebok helo, masi klurdung anat si alangtum matha pon thailo ta ladak ke kali, la klurdung le bi kali. Alangtum klurdung bilongle pu alam mati. Klurdung le bi kali, labang sposto nangpo. Dei, come on. Sir, tangte ethe alam joi joi pen si birta kelong ateng pulote, labangso project kevanglo pu pen penang atum ale kengke atum ta to la longle patta abang joi joi pen keklem atum do, laso aputhak pisi pisi. Klem kam avelo ti. Patta le pak pharo tame ale avelo. Ate council order piji pute bipham nelitum si pass ji ke. Nelitum si approve ji ke. Ni, ho mane mondol along, ARO along, enam let let, kethek chepaklang abang ale avelo lahai ke. Ate council pen ke-approve do tangte lahelo patta lo. Council patta kehangji mati. Dei, labang ke thang matha nangne. Pen patta kave dolang, genuine alongle, sorkari alongle, pen lahai revenue alongle pute, rong asor aphan atum prapjin pen, patta kipi pon aphan nelitum council pen chingvaipo, pen piponpo, kadokave aphan ta rong vangsi patta atum rong pon. Alo chetokde jat je lasi netum ke klurdung arat atum ke ning tang samse. Lapen alo chetokdun mati ke netum ke ning tang samselo lapen dolong thip nangpo. Lapen ke ako klurdung pen ke aso longle along ke netum klurdung arat dolongle puti netum aso che chesong chepangtang lang. Kroi ma kroi kren te klurdung. Dolong thip nangpo jongsi dolongle pulote netum ke kachesonglo. Ako lason pillar nangke-etap tangho pini kevan tak pek longle alam thublok kevan ta longle. Lapen ke jongsi longle alam pen kevan thu puti netum aso che chesong lang. Kepri po, pillar po aso se netum ke. Pillar ta kehet po anlo lason pulote. Ako longle. Kopilo nangkehing tapret ke? Pillar sila tho kopi pilo nangkehing thong ke sartung pulo, pini sartung pulo dolongpo. Dolongpo puta alo chetokde ake dolongpo ke netum ke ning ta ning samselo. Nanglitum kopi aputhak lo nanglitum ning kangsamse ke ni? Ning kangsamse ke alo chetok kangkedetpo. Alo jongsi dolongpo pute, dolongpo, netum aphan ning akha nangpi pute, alo do nangji, asui hadak pen sartum pen asui do pi alo. Free lap solar bang nangklem bom lang, betin ke free dun bom ko aso chesong lang netum ke. Klurdung apirthe pen kedak kedam masi damdelo ako nangpadamji pute klurdung arat aphan nangpachidet ha. Anote nangtum keklem nang ning sampo. Anote nangtum keklem ning sampo klurdung arat ko-an ma Garo Arleng sob nangpachiklimo lagi te nangtum klem nang ning sampo la ano. Netum klurdung arat ke chesong lang laso solar apot ho pini ne longle ke-en pute. Netum apo mo sartum pu aphrang pen ke nangtum aphrang pen ta pute dolongledetji le aphrang pen si nangphlungji le. Aphrang pen ke kosonsi alangtum nangphlung thekpo. Alongle do ave latum nanglangle lang ke laso ke. Kosonsi nangphlung thekpo. Alongle laso ke nanglangledet lang ke do ave pu nanglangledet ke aphrang aphrang ke. Tumi tumi de khe non ningkan si hini si nanglang si latum longle do akhali do pu nanglang si laso solar project pu nangke-e ke latum. Lasi netum klurdung arat atum project ke. Hapen alangtum pulo lake solar project adim. O adim ahok lonte latum hapen dak kedo ke jontu januar pen lapu la chesong pon bom bang bom pen ke non phlung pheji pu latum aning samji phe. CM ta ako lason pulote Karbi do-an adim kephlung lam to. Chinghon thekthe pulote Karbi aphan chinghon thekthe pulote phlung lam konat ma Karbi kedo-an aphan phlung lam okol klurdung aphan alilo loke. Konat ma Karbi atum kedo adang thekthe phlung lam Karbi chinghon he pulote. Cherai thekthe si, CM ta choningri la pulo Karbi aphan cherai thekthe chelang thekthe pulote Karbi do-an aphan ke phlung lam bhekson lam. Chuning chuning sita bhekson lam. Ako konat ma Karbi do-an lake bhekson lam. Lathulo. Ako CM atum aphan EM, CM, EM aphan ta netum ke alangtum nanglangji bon Karbi hian cholang bon pusi CM aphan ta Arleng hian le ma nanglangji bon pusi netum la-an adim ta dobom vangbom alangtum aling si alam kroidun bom. Ante pini pini arni ke ante cholo klordung arat aphan ke pasung ke choklem thek angve, chodam thek angve lason ma chingin-so se ma latum Karbi atum. Cham klem si ke longle jongsi laso project, solar project ko nangvekji pulote klordung arat aphan pachiklip tha. Ane nangcherai lo. Dolongle ahok lo pute nangpachiklip tha klordung arat aphan. Keklem nangtum nangning sampo, kedo nangning sampo nangtum ta. Anote netum klordung atum ta paklem nangpupo. Nangpachiklip tha klordung arat aphan. La-an thulo kachesongji. Ako laso apot vangbom tin chesong sop la. কিবা কাউন্সিল পৰা EM আৰু এই ৰেভিনিউ Dolongle pulote alo kachetong vek nangpo. এই মানুহ Oh, dolong nangpo. বিলাক আহিছে। Dolong vek nangpo, আজি আমি, alo kachetong nangpo. আজি আমি সিহঁতৰ লগত আমি এক দুই এষাৰ কথা জানিব পাইছোঁ। আমাক ইমান গুৰুত্বভাৱে এই আমাক কথাটো দি যোৱা নাই। আৰু আমি 1982 চনৰ পৰা ইয়াত থকা আৰু ইয়াত প্ৰায়ভাগে মানে এই মাটি পট্টা পোৱা হৈছে। এই মাটি পট্টাও আজি কৈছে যে অবৈধ পট্টাটো একো কাম নাই। কিয় সেইটো ক'ব লাগে চৰকাৰ হৈ পেলাই? এই চৰকাৰ আমাক ক'ত খেদাব? এই চৰকাৰে, চৰকাৰক কোনে চৰকাৰ বনাইছে? আমি পাব্লিকহে বনাইছে। আমাক সিহঁতে কিয় এনেকুৱা কৰিব বিচাৰি আছে? এই চ'লাৰ কোম্পানী আমাক নালাগে। কিয় এই চৰকাৰী, এই চ'লাৰ কোম্পানী ইয়াত আনি পেলাই আমাৰ ইমান ইয়াত এই হাজাৰ কিবা হাউচ হ'ব, সেইবিলাক মানুহ ক'ত যাব? Konatlo netum aphan bidam po, Arleng আৰু ক'ত জাগা দিব সিহঁতে? Bidesi ma. Hala bidesi আমাক জাগা লাগিলে, লাগিলে সিহঁতে জাগা দিয়ক। জাগা দি পেলাই আমাক মানে সেইটো জাগা এৰি দিয়ক বুলি ক'ব লাগে। Longle patta do mane সেইটোও নকয়। হা। Komatlo patta nangkepi সেইটোও নকয় সিহঁতে। আৰু komatlo patta nangkepi সেইটো বাউণ্ডাৰীটো, সেইটো বাউণ্ডাৰীটো, সেইটো বাউণ্ডাৰীটো সিহঁতে মানে এনেকা কৈছে, এইটোতো মানে আমি ছাৰ্ভেহে কৰিছে। ছাৰ্ভে কৰিবৰ কাৰণে আমি এনেকা এই কিবা এই ফেঞ্চিংটো দিব লাগে নেকি? আৰু পোষ্ট দিব লাগে নেকি? আমি কি বৰ্ডাৰটো, wild life border কিমান দূৰ আৰু ইফালে নগাঁও ডিষ্ট্ৰিক্ট কিমান দূৰ, সেইটো আমি চব চিনি পায়। বনাব লাগে সিহঁতে এই নগাঁও ডিষ্ট্ৰিক্টতহে বনাব লাগে। আকৌ কিয় ৱাইল্ড লাইফ ফালে বনাই আছে? সেইটোতো আমাক খেদিবলৈহে সিহঁতে মানে বনাই আছে। আমি সেইটো মানি নলয়। আৰু যদি যিমানে সিহঁতে আমাক খেদক, লাগিলে আমাক গুলি কৰি দিয়ক, তথাপি আমি মানে এই জাগাটো আমি এৰিবলৈ নহয়। CM, EM atum noita amethang ke angsong ke uthidun thekthe. Rat akhi chodet, rat ajakong chodet mati ke angsong uthidun thekthe. Lale chematha lo CM, EM Arleng ethe atum ta Arleng hian chematha pulote. Nanglitum jongjong ke thengpi angsong uthiji ke bang rat atum nangrung tang mati ke nangli uthi thekthe. Ako nangli nangmekjang puno ya to rat atum ho pine kevang pu nangthurthe te nanglitum chingthur thekthe. Lasi lasonsi non rat atum ta nangli aphan nangkerungsi nanglitum angsong ta kangnidunlo. Rat akhi rat ajakong chodet si nanglitum angsong uthilong apot. Lason nanglitum ta nangning do pulote Karbi arat aphan nangkacherai nangsi asot lake. Bang aso aphan chuphlung thekthe, chuphu thekthe, kopilo Arleng hian chihumlok, chihumlok, abatai, batai, ason, ason. Arleng hian chihumlok ke lake chokche. Ko-an ning chethe pensi CM, EM aphan ta, nelitum ning chethe pensi, la-an kechepadukdun rinti, ko-an so bangso apran dam bang dam. La-an pulote ako non ako kiphur lang pulote ladak kedo chepangtang thotsi kiphur lang, dak pen kiphur si nani bidam lang puke. Idam lang pu konatsi laso kereng ko laso thengpi, laso thengpi dak epo. E pen laso thengpi terekji pu hadak katerek dam, erengji phe laso thengpi. Rengthekji phe, thedam thekji phe laso thengpi. Rengthek ma thekthe rat tum tha. Thekthe lasi dak pen klurdung pen kethur ta thurthelo. Ako laso solar apot ke nangke-e tap thop ke dak kekroi ta kroithelo lapen ke dolongpo. Pini sar atum kipu ateng pen dolongpo pulote alu nangchetok oi. Ening akhan. Non ta langtha rat atum. Ang halangtum ke CM, EM atum sop Arleng ethe atum ke kethe keding atum ke achar dodamkok. Achar dodamkok ke klurdung arat aphan kethang kesung keboi nangchinidude, nelitum klurdung hi asor si chinilo. Klurdung arat si non chini. Lasi kipudamji abang ke, laso abang ke dolongji aphan si chiningrilo CM, EM aphan ta, lasi.